Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 20 Zilyet. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. In annan en legzersis pour teste lefikasite bann servis lo Erport Enternasyonal Pointe Larue an preparasyon pour larive bann vol komersyal. Etidyan ki zot letid aletranze in ganny enteronp par COVID-19 in dir ki sa lenteripsyon kapab afekte zot bann rezilta. MCB, ansanm avek de responsab latelye koud, in fer donasyon lekipman lavaler 194 000 roupi avek Departman Lasante. Prosen senkantenn proze kominoter i ganny retarde avek problenm pour ganny permisyon wayleave. Apartir ozordi, i obligatwar pour met mask dan bann landrwa piblik ki fermen. Nou al lo bann detay aprezan. Preparasyon pe entansifye pour reouver erport pour bann vol komersyal. Si tou keksoz i mars byen dapre plan, bann premye vol avek pasaze kapab rekonmans vini apartir mwan prosen. Bomaten, Air Seychelles ansanm avek son bann partner kle ti fer en legzersis pour teste bann prosedir e mezir ki an plas kot Erport Enternasyonal pour larive vol komersyal. SBC ti kapab filmen zis prosedir check-in dan lasal arive, nou pa ti annan permisyon filmen pour vwar ki mannyer sa legzersis ti pe deroule. Air Seychelles in dir dan en kominike ki senaryo ti en vol ki ti'n arive avek 168 pasaze abor, an kontan en pasaze ki zot soupsonnen i annan COVID-19. Legzersis sete pour evalye ki mannyer lekipaz i zer sa sitiasyon dapre formasyon ki zot in gannyen, ki mannyer Departman Lasante i reazir, osi byen ki lezot partner kle parey DRDM. Minis responsab pour Tourizm ek Lavyasyon Sivil, Didier Doglé, ti lo erport pour swiv en pe ki mannyer sa legzersis ti pe ale. Nou pe teste parey bann dimoun si i annan tanperatir, ouswa annan serten problenm, ouswa sorti dan bann pei ki kekfwa pa ti devret pe vin Sesel, e ki ou fer ler ou annan sa bann diferan sitiasyon, pour nou regarde si bann mezir ki nou'n met an plas, ki bann dimoun ki sipoze pe adres sa bann problenm, zot konnen egzakteman ki zot sipoze fer e ki zot fer avek sa bann pasaze ki dapre zot i posib i annan issues avek. Me selman an zeneral nou pe regard antye sa prosesis depi ler dimoun i debark lo avyon ziska ler i kit erport, e pour nou vwar ki mannyer i marse, si i annan problenm, si i pran tro bokou letan, si i annan keksoz ki nou bezwen adrese. Alor ki si nou bezwen repete osi, manke nou bezwen repet li ankor en fwa pour fer sir pour dir nou ganny li byen, ki ler bann pasaze a konmans arive, tou dimoun i konnen egzakteman ki zot sipoze fer. Apre sa legzersis, in annan en evalyasyon preliminer ki'n fer, me apre tou bann departman, lotorite ek lazans ki'n enplike dan sa legzersis pour fer zot rapor detaye pour vwar si i annan okenn defayans e ki mannyer pour travay lo la. E se demen ki pou anonse si erport pou ouver pour vol komersyal apartir le 1er Out. Bann etidyan ki zot letid aletranze in ganny enteronpe par COVID-19 in dekrir ki lenpak sa pandemi pe annan lo zot lavi. Apard eksprim zot dezapwentman, serten in dir SBC ki sa lenteripsyon a kapab menm afekte zot bann rezilta. Finansman ki'n koupe in osi fors plizyer douzenn, pardon, etidyan ki aletranze pour retourn dan lakour, tandi ki lezot in bezwen anvoy zot bann plan. Depi a laz 9 an, Alvania Lawen in en volonter dan bann aktivite netwayaz lans e in touzour son rev pour etidye lasyans lanvironnman. In ganny aksepte dan Liniversite Lerop kot i ti pou konmanse an Septanm, me in bezwen anvoy son kors. Mon pli gran lafreyer e menm bann lezot etidyan ki ti pe ale sa lannen, i ki i pa pou posib pour nou al study even next year oubyen de trwa lannen apre. Me nou hope i for, e sirtou mwan, mon en krwayan dan Bondye, alors mon krwar tou keksoz i ariv pour en rezon. I en pti pe dezapwentman akoz nou lavi antye nou anvi, nou pe lead up to sa letan ki la. Nou ti anvi sa keksoz i arive. Antretan, Alvania in aksepte pour travay tanporerman konman en ansenyan, parey son de lezot koleg kot lekol segonder Mont Fleuri, Aaron Marie e Jai Karan Babu, ki ti pe swete pour al fer letid medikal e enzenyer sivil Laslovaki e Lagrann Bretagne, respektivman. Avek bann lobzektif kler an sa ki konsern zot karyer, zot per ki i a kapab annan bann reperkisyon si zot retir zot latansyon lo zot bi. I vreman dezapwentan, konmsi tou sa letan nou pe study, nou'n sey nou mye, nou'n ganny nou rezilta, apre nou pa kapab ale, konnen. Ou pa ti pe ekspekte. According to ANHRD, by Novanm, zot in dir zot pou anvoy nou kot nou sipoze pe ale, like, nou specific work environment. So probably mon pou konmans travay lopital. If not, si zot dir mon pou kontinyen teach, mon pe think of pran en diploma course online. Finansman ki'n redwir in osi fors plizyer douzenn etidyan ki ti deza dan bann liniversite aletranze pour retournen. Rodney Bond ti pros pour termin son 2 an degre masters dan lakwakiltir an Sin. Pou sipoze lo laferm la, me pe grandi bann pwason, pe donn manze, pe fer tou sa bann laspe total. Me selman la, aktyelman, mwan, sa bout i manke, mwan isi Sesel. La ki zot in bezwen fer fas avek sanzman par fors, kat lavwa i esey retrouv pozitivite, malgre dezapwentman. I en pti pe en disruption, me selman i osi ou get li konman en break. Akoz depi lakres, nou tou bann etidyan nou pe etidye menm, tou le lannen nou progress to sa next year ki pe vini. Me la nou ganny en gap year, en lannen kot nou kapab explore, nou kapab eksperyans bann landrwa travay, pour bann ki pa ti ankor finaliz ki course zot anvi study. Sa i sa letan ki nou kapab byen etabli e war kwa ki nou vreman anvi fer. Si nou pa ganny funding avek ANHRD by lannen prosenn, hopefully nou gannyen, mon pe mazin pey mon menm, demann mon fanmir pour pey lead, konnen. Se fer mon mye pour mon ale by next year. Nou pou still graduate. Nouvo manm, nouvo lecturers, something else entirely. Me selman la mon ki mon pe repeat menm zafer ki mon ti pe fer avan. Like, mon still dan menm pei. Laverite, mon pou dir ki mon pe dezapwente. MCB in fer donasyon lekipman lavaler 194 000 roupi avek Departman Lasante. Sa bann lekipman se bann resanz ki bann dimoun ki travay dan laboratwar e servis danter pou servi. Se responsab labank MCB, Bernard Jackson, ansanm avek responsab de latelye koud, Daniela Alcedor e Mona Ashung, ki annan latelye Arc-en-Ciel, ki ti remet sa bann lekipman avek Sef Egzekitif Swen Lasante, Dokter Danny Louange. Departman Lasante in osi resevwar en laptop. Sef Egzekitif Swen Lasante in rekonnet sa donasyon konman en gran soutyen. Msye Jackson i dir ki zot in travay tre pros e zot in evalye lafason ki zot kapab siport sa departman. So for us, we were really, really amazed by the quality of communication that came through. And I guess this has had a major impact on the community's reaction to the whole situation and how people behaved properly, be it at our staff level here in MCB or even at customer level. We saw that people were cooperating, people were understanding, but that was a lot to do with how effective the healthcare agency works was. We think that there's a better way still to do that because we know that there are challenges with the economic crisis that has come through, that has created new challenges for that department. Through our CSR budget, and we saw that we could actually support their budget, and this is the result of all this. And the beautiful thing about what was done is that we were able, through our donation, to also show that certain things can be done in Seychelles. This is why we have Mrs. Alcindor and Mrs. Ashung with us this afternoon to also recognize that there is a local capacity to do certain things. So the scrubs have been prepared by these teams, and we know that there are other things that are being now sourced locally as we fall back to less costly means of getting things done locally. So I'm very happy to welcome these two entrepreneurs here. It's interesting because today the donation goes towards the team, to equip the team. And the lab coats the scrubs will be personally submitted to our technicians, the healthcare workers. And also, it also equips them to mount a plan, a response to the storm that's coming ahead. And it is very heartwarming. The most important equipment, especially now that we're moving into economic crisis, where disposable of these tools are hard to get, they are expensive, and things, and we change our policy based on the economic level we are at right now. It also goes to the suppliers as well. And we support, it's a way to support our suppliers rather than keep importing materials. And it is again for our economy. The fund circulates within Seychelles. Pros en senkantenn proze kominoter pe retarde akoz problenm pour ganny permisyon wayleave avek propriyeter later prive pour fer sa bann proze. Sa i proze parey semen, drenaz, desarz, parmi lezot. Trwa partner ki responsab pour enplimant bann proze kominoter, Minister responsab pour Later e Lakaz, Lazans Transpor lo Later, SLTA, e gouvernman lokal, in dir ki wayleave i ankor en defi mazer ki retard bann proze kominoter. Proze semen ki pou benefisye en kominote, drenaz, peron e desarz i parmi bann proze ki pe ganny retarde avek kontrent pour bann propriyeter later prive sir lagreman wayleave. Wayleave i en lagreman kot propriyeter later prive i donn gouvernman permisyon servi en bout sa later ki'n ganny negosye pour permet lenplimantasyon en proze kominoter, par egzanp pour konstri en semen ki deservi sa kominote. E letan sa pa marse, i fer ki proze i tarde ganny enplimante. Sa lannen, en senkantenn proze in ganny retarde avek kontrent pour ganny sinyatir wayleave. En trantenn i proze anba Lazans Transpor lo Later, SLTA, en kenzenn pour gouvernman lokal e kat proze mazer pour Minister responsab pour Later ek Lakaz, ki enkli proze Land Bank ek proze lakaz. Ler ou get valer sa ki dimoun pe demande avek valer morso later ki ou pe servi pour fer proze. Dan bokou ka dimoun i rezonnab dan zot demann, me selman i annan de ka kot dimoun, petet sa ki zot pe demande, zot pa realize ki an term valer, i pa proporsyonnel. Akoz gouvernman osi li bezwen zistifye pour sa bann konpansasyon ki pe fer, baze ek sa ki i pe gannyen, i bezwen annan sa laspe kot i kapab zistifye sa valer. E pa toultan ki sa valer ki pe ganny demande i an proporsyon. Apre, i osi annan de ka kot petet owner later, parler i pa en sel dimoun ki owner later, parey Msye Adeline fer sorti, parler ou annan later zeritye, ki petet pa tou dimoun ki la pour kapab siny bann permisyon. Ouswa i kapab annan de ka kot menm bann zeritye antre zot ou bann co-owners antre zot, zot annan konfli. E pa osi senp pour ganny en lagreman. Finance, zot al apros sa bann dimoun. Eski zot pran kont konsern sa bann dimoun, oubyen zot fini annan zot plan, mon vini, mon le fer sa semen la, mon le sa bout la? Eski ou pran kont sa dimoun i annan son later, kekfwa i le subdivide, petet mon pe dir ou fer sa, pran sa bout, mon pa oule ou pran sa lot bout. Eski zot pran kont sa dan negosyasyon? Well, ler ou negosye ek en owner, ou bezwen pran kont. Selman byensir, ler nou fer design, nou pe fer design lo fason ki pli optimal. E bann dimoun ki fer design, zot konsyan pour otan posib, zot pa pe met lenpak, lefe advers lo sa later. Me selman, i annan de ka kot, par egzanp, si en later i annan en serten feature fizik, par egzanp, en larivyer, etsetera. Byensir, ler nou fer design, nou bezwen pran kont tousala. E i arive de ka kot petet serten propriyeter i santi ki nou pa'n pran lentere, son lentere an kont. Me selman, otan posib, nou sey fer li dan fason pli efikas pour sa proze ekonomik e osi pli bon semen pour servi tou sa ki pou bezwen servi sa semen. E i annan defwa kot menm si ou war sa morso later ki pou ganny afekte par sa semen, vreman i ti en later difisil, ouswa sa morso ki ganny afekte, i vreman an term valer, buildability, i napa telman bokou lenpak. Akoz ou pe propoz en proze semen, i annan serten propriyeter ki sort of tant pour esey kapitaliz lo la, pour li ganny petet en konpansasyon an ekse. Pour note, difikilte i pa selman vin letan en propriyeter i refize, me le trwa partner in dir ki parfwa propriyeter later pa dan pei, alors i pa aksesib, oubyen later i en later zeritye avek plizyer propriyeter, ki fer ki parfwa bann propriyeter pa arive tonm lo en konpromi. E lannen pase osi, ti annan 47 proze kominoter a en valer 292.4 milyon roupi ki ti ganny retarde avek problenm negosyasyon wayleave. Gouvernman in konplet 50 dan 73 lakaz dan son proze self-finance ki ti konmanse plis ki 3 an pase Lil Perseverance. Minis responsab pour lakaz, Pamela Charlette, in vizit enn sa bann proze kot 13 fanmir in deza ganny zot prop lakaz. Sa ti avek bi vwar nivo travay ki'n ganny fer dan konstriksyon sa bann lakaz. Proze self-finance ti konmanse an Fevriye 2017 e ziska prezan 50 fanmir in ganny zot lakaz. Sa proze i permet kliyan pour finans zot lakaz lo en later Leta e konstriksyon i ganny zere par Minister. Alafen konstriksyon, Minister i remet sa propriyete avek zot. Proze self-finance lo Zil Perseverance i konpri 73 lakaz e i reste selman 23 ankor pour konplete. I annan en pe retar ki nou'n gannyen lo kote kontrakter sirtou. So, pour moman, Nou demann en leskiz pour sa koupe ki annan dan sa reportaz. Nou kontinyen avek nouvel. Lasanble Nasyonal i kontinyen son travay demen e apredmen. Vis Prezidan Vincent Meriton e Minis Macsuzy Mondon pou dan sesyon reponn kestyon. Dan sa menm sesyon, en manm Lasanble, Gervais Henrie, pou osi reponn kestyon en lot manm lo travay sa komite dan Lasanble ki li i chairman. Minis Mondon pou osi reponn en kestyon irzan ki lye avek sitiasyon COVID-19. Pou osi annan trwa prozedlwa lo progranm travay. Pou annan kontinyasyon travay lo prozedlwa swen lasante mantal e kod sivil. Trwazyenm i piblikasyon en versyon nimerik gazet. De mosyon i osi lo progranm travay. Le de dernyen semenn sesyon piblik Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in konmanse bomaten, kot komisyon in ekout plizyer temwen dan ka lanmor Maxime Hoffman lo zil Marie-Louise an Out 1985. Parmi i annan Bernard René e osi Matthew Radegonde ki ti'n ganny apele devan komisyon, apre ki komisyon ti vwar ki zot non ti lo lalis bann dimoun ki ti pe travay lo zil Marie-Louise le 13 Out 1985, ler ki defen Maxime Hoffman ti mor, dapre rapor, apre ki ti'n bwar pwazon. Msye Radegonde ti dir komisyon ki i pa ti lo zil Marie-Louise sa zour ki sa lensidan ti arive e ki ti plito lo zil Deneuf. Kanta Msye Bernard René, li i ti dir ki i ti'n tann koze lo zil ki sa lensidan ti'n arive avek Msye Hoffman e ki i ti'n vwar li sa zour, me ki i pa konn plis detay lo kwa ki ti arive egzakteman. Ou ti war Msye Hoffman? Wi. Koman i ti ete? Konmsi ti en dimoun en pe, konmsi ti en pe feb, feb, fay, fay, konmsi. Ti lo lili? I swa sa, mon pe esey imazinen, swa i si lo son lili, swa si i ti lo en sez, mon pa pou tro mazinen, selman i ti devan son radyo, son bann lekipman, son biro, konmsi. Do you think it's credible that he drank the poison and killed himself? Pa pou tro kapab komant lo la, konmsi. Pa pou kapab mazinen. Si petet kekfwa li menm ki'n kapab bwar pwazon, oubyen si petet kekfwa okenn keksoz petet kekfwa ki ti arive lo size sa bann keksoz koumsa, dan sa letan, mon letan pour mwan, mon pa ti pou mazinen pour dir, a, bann keksoz koumsa ti pe deroul koumsa. Konmsi pa pou vo lapenn pour mwan dir, wi, tou in bwar sa pwazon li menm, oubyen si lot. Si sa lespri konmela ti dan sa letan lontan, ki mon ti pe mazinen, kekfwa mon ti kapab donn larepons byen kler, konmsi nou la. E Msye Barnett Potter ti osi devan komisyon ozordi, apre ki Msye John Ducley ti'n dir avek komisyon dan en sesyon ki sete Msye Potter ki ti'n aret li le 16 Novanm 1979, lo lord Prezidan René. Msye Potter ti dir devan komisyon ki wi, i ti'n aret Msye Ducley e ki i ti pe fer sa lo lord Komisyoner Lapolis James Pillay sa letan. Pour note ki apre sa de semenn ki'n ekout bann ka, komisyon pe al pran en break pandan mwan Out. Bann prosen sesyon Septanm pou fer dan bann sesyon prive avan ki komisyon i aret ankor zis avan eleksyon prezidansyel an Oktob. Sekretarya Biro Komisyon Elektoral pou apartir Merkredi kot SACOS Tower anvil, sa i an preparasyon pour eleksyon ki pe aprose. Sa komisyon in osi etabli en nouvo sant lanrezistreman tanporer ki pou ouver apartir Merkredi, ki pou aksepte laplikasyon bann voter sorti dan tou bann distrik. Sa i laplikasyon lanrezistreman pour bann dimoun ki'n kalifye, laplikasyon pour transfer pour bann voter ki'n sanz landrwa reste, laplikasyon pour sanzman non, voter ki oule met en lobzeksyon kont en lot dimoun dan zot rezyon elektoral ki pa en zabitan sa rezyon elektoral. Sa sant i an adisyon avek biro RT Chambers e bann sant rezyonal ki pou kontinyen fer bann lanrezistreman, sanzman e lobzeksyon. Sa komisyon pe envit tou voter ki pa ankor anrezistre pour servi sa loportinite pour fer li pour asire ki zot kapab partisip dan eleksyon ki pe aprose. Tou voter ki'n anrezistre depi Desanm 2019 i kapab tyek zot non lo rezis voter par SMS lo 9600 oubyen lo sit web Biro Komisyon Elektoral lo www.ecs.sc. Nou pou retourn lo sa reportaz an sa ki konsern lakaz, kot gouvernman in konplet 50 dan 73 lakaz dan son proze self-finance ki ti konmanse plis ki 3 an pase lo lil Perseverance. Minis responsab pour lakaz, Pamela Charlette, in vizit enn sa bann proze, kot 13 lakaz in deza ganny zot, 13 fanmir plito, pardon, in deza ganny zot prop lakaz. Sa ti avek bi vwar nivo travay ki'n ganny fer dan konstriksyon sa bann lakaz. Proze self-finance ti konmanse an Fevriye 2017 e ziska prezan 50 fanmir in ganny zot lakaz. Sa proze i permet kliyan pour finans zot lakaz lo en later Leta e konstriksyon i ganny zere par Minister. Alafen konstriksyon, Minister i remet sa propriyete avek zot. Proze self-finance lo zil Perseverance i konpri 73 lakaz e i reste selman 23 ankor pour konplete. I annan en pe retar ki nou'n gannyen lo kote kontrakter sirtou. So, pour mwan, mon war li i satisfezan pour sa prodwi. En keksoz ki nou'n konmanse, ki nou anvi kontinyen ladan. So, i fer nou vwar pour dir i en keksoz, en prodwi ki kapab ganny met an plas pour bann dimoun ki dan bracket middle income. Kontrakter responsab pour sa proze i dir ki zot in ganny serten defi avek dimoun ki vin fer vandalizm. Premyerman, i annan, parey mon'n dir ou, laspe sekirite. Nou bezwen fer sir ki letan nou klersi landrwa pour nou konmanse, nou anmenn materyo, ou war pour dir materyo apre pa la, son lannmen. Apre, i annan osi letan ou'n fini, ou war dimoun, manrmay i anvoy ros dan vit. Vit nou, i annan apartman la nou ranplas preski sis fwa. Menm vit menm, akoz manrmay in pran sa konman en joke. Apre osi, kan ou mete parey dalo, bann keksoz, donk vin lo pti bout. E la nou bezwen ranplase, tanzantan nou bezwen pase. E mon kontan la, bann dimoun pe antre. Prezan zot kapab pran zot responsabilite zot menm. Fer sir apre sa bann manrmay i vin fer bann ensinifyan. E mon krwar ou bezwen konpran, ou dir i en neighborhood en pti pe difisil ki nou osi nou bezwen vwar li. Nou pe operate dan sitiasyon koumsa. Bann lakaz anba sa proze i kout ant 591 a 620 mil roupi e gouvernman i kouver lezot depans lenfrastriktir. Lakaz li menm i kout nou anviron 43 milyon pour konstri 173 unit. Be selman sa i pa enkli kou lenfrastriktir. Donk bann dimoun zot, sa ki zot loan ki zot in raise i kouver kou konstriksyon lakaz. Me kou lenfrastriktir sa gouvernman ki'n bear the cost, savedir sa kou lenfrastriktir ki vin apepre 125, 130 mil per unit, si nou diviz li over bann unit, sa gouvernman ki finanse, pa pas lo bann dimoun, so i annan sa konponan lenfrastriktir gouvernman i subsidize. Prosen proze self-finance i ekspekte fer lo Zil Aurore. E avan terminen, nou revwar bann gran tit sa bilten. In annan en legzersis pour teste lefikasite bann servis lo Erport Enternasyonal Pointe Larue an preparasyon pour larive bann vol komersyal. Etidyan ki zot letid aletranze in ganny enteronp par COVID-19 in dir ki sa lenteripsyon kapab afekte zot bann rezilta. MCB, ansanm avek de responsab latelye koud, in fer donasyon lekipman lavaler 194 mil roupi avek Departman Lasante. Prosen senkantenn proze kominoter i ganny retarde avek problenm pour ganny permisyon wayleave. Apartir ozordi, i obligatwar pour met mask dan bann landrwa piblik ki fermen. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.